Смотри, а то осколки всегда далеко. Томаш, зайди за столб, на. А десь, блядь, до моста полетів. Взяв. Десь близько вони є, блядь, розумієш? А чо по ним не їбашити? Так ні, ти з чого? Ми, блядь, не видим даже. Он где-то з кілометрів 3-4 б'є. Не сібалися туди? Я думаю, що мали би свалити. Ні, були там. Що, були внутрі, так? Да? Так. Да. Я не видел. Вот, оно по эту. А уже с той стороны. А это только что с этой видел. А ну все, тут еще. Пиздец. Пиздец. Да. Хорошо. Супер, большое спасибо. Давай, давай, на связи.